Nih Bang Mansur mau ngambil tegeran. Itu yang baru ditaruh itu tadi ya Bang ya? Baru tahu nih. Ya mudah-mudahan. 1 jam kali. Ya mudah-mudahan ada hasilnya ya Bang ya. Bismillahirrahmanirrahim. Tuh teman-teman. Alhamdulillah. Ya alhamdulillah. Tumben-tumbenan di air begitu dapat belut. Makanya. Alhamdulillahirrahmanirrahim dapat juga. Gerak-gerak putih ya, panjang ya. Iya. Kira apaan? Alhamdulillah dapat juga tuh, dapat belut. Lumayan Bang. Lumayan. Berarti pecak. Rezekinya mancing mania. Mantap. Alhamdulillah. Kecil, yang penting hasil. Ya kan? Amin. Iya. Kalau kita syukurin kan nikmat juga Bang. Iya bener. Mantap mancing mania. Semangat terus. Oke.